Ida Sang Nata. Sampuné Ida Sang Nata utawi Sang Prabu mikayun-kayunin kawéntenannyané raris sayuwakti angob, angob raris Ida mangantenang. Nah. Apiluir sané kadabdabin raris antuk Ida Sang Maharesi Brahmana Keling. Inggihan punika kaluihan dané, sakamalih kapradnyanan danéné sayuwakti ngangobin kayun. Raris Ida matur sembah. Mangkin raris Ida Sang Maka Tedung Jagat, yata Sang Prabu. Ngawit minakadi ngaturang sembah pangubakti. Ya. Nunas iwang ring Ida Pandita. Pamekas ri sajeroning minakadi daging pikayunan Ida Sang Mahaprabu, wantah jagi nglungsur pangampura ri sajeroning iwang pidabdab lan iwang parilaksana. Bah. Sisip titiang ngalangkungin. Nunas lugra titiang majeng ring Ida Sang Maraga Luih Mautama. Sayuwakti iwang titiang rinapkalaning nyanggra minakadi kawéntenan Iratu. Wah. Damet nglintang muda bunga tanpa aji. Sakwinaluwi raris titiang tanpa guna rinapkalaning nabdabin jagaté iriki, rinapkalaning titiang nénten uning ri sajeroning maparilaksana sayuwakti tambet-tambet titiang ri sajeroning pidabdab. Bah. Napi luir tetapan nitah. Sané mangkin lantur uningayang titiang ri sajeroning pidabdab asing-asing pepekon yata pabesen Ida Sang Mahamuni, Ida Sang Pandita, lantur raris kamargiang. Nah. Katuran wali. Kalih sinunggil yadnyane, yata waline sane sampun kamargiang, wantah katur ring para leluhur makasami. Mara tutan ban pajegan. Sajeroning upacara lan upakara, taler-taler pidabdabe kajangkepin antuk ngaturang sane mawasta pajegan. Nah. Sawidangan ring Madura. Tetujone boya ja nenten tios, mangdane sida raris ring jagate sane kaenter olih Ida, sajebag jagat Madura mangguh sane mawasta kasukertan jagat. Mangda eling leluhur Risampune raris sida ngaturang sakancan yadnyane punika, pangrastitine boya nenten tios. Mangdane leluhure makasami setata eling tur nodia kawentenan preti sentanane iriki ring jagate. Ngaturang pajegan. Ngegel mangelahin gumi. Tiosan ring asing-asing upakarane punika ngaturang pajegan, samaliha kadasarin antuk manah garjita, ngaturang sesolahan raris ring Ida Buana sane kajangkepi. Upacara wali pajegan. Sampune pada sayaga ri sajeroning upakara, silih sinunggil pajegane punika kaanggen dasar rinakalaning ngaturang wali, irika raris lantur kamargiang. Nah. Sane mupa brahmana keling. marupa pangrajeg karya, irika raris Brahmana Keling dados pamuput karya. Pamargine Mangdane sida raris, napi luir pangrastitine, napi luir panglungsure, kadagingan irika raris ngilehin gumi sane mangkin kaucapang. Nah. Nyusup maring desa-desa. Silih sinunggil rinapkalaning ngamargiang sakancan upakarane punika, wantah ka desa-desa taler kailehin, kaiderin antuk sang mapidabdab yadnya. Ngardi jagat. Apang trepti. Asapunika mungguing pamargin yadnyane boya nenten tios. Mangdane sida jagate trepti, gemah ripah loh jinawi sayuwakti kawentenan. Nah. Sami girang. Ngigel sami. Dasarin rasa égar tur maning garjita ri sajeroning kayun, tur maning kawewehin antuk sakancan sesolahan lan gegendingan. Nah.